Tá úill ag fásan ar na níos mó ná 3,000 bliain. Fásan siad tar cían anseo marall ar an éráid bheastar atá ann. Bantar sa bhóbhar iad agus inneo be me déanna idir áil an lob, be me déanna compóit fuisce úill le caramal. Tá me gúsáid úill le Gráinní Smith marall go bhfuil siad suirt géir agus is cuidir snocht álané sin leis an caramal mhilis heibhir. Tá me gur fáil rééis an crackan ar fad mar ní éigeacht roias atá aige nuair atá sé sa compóit. Tá úill le Gráinní Smith an úsáideach san idir seo freisin, marall go bhfuil siad suirt crua agus cuiníonn siad a éigeacht nuair atá idir sa compóit. Tá me gur iad dhearr ina píosaí saach beag sa 5 méadar ag cócrocht i gceart sa compóit. Nis isteach sa botolób ag teas ard. Agus leis sin tá me an thart 5 mil uisce chuirsteach, 25 mil fuisce nó uisce batha. Chomáile sin chuir mé isteach siúcra, seo siúcra suibhe. Tá pectin is siúcra suibhe agus sin an rud a chuiníonn an sóibh le chéile. Agus an siúcraiste inis clóbh agus uisce. Mar sin fág muid sin ar fad nuaid nó thó, agus muid ag fána clóbh is féidir linn an chéad céim eile aonach. Tá an céim seo an siimplí, tá muid ag déanna briosc choirce as brioscaí choirce ó siúpa. Más málaat legan siar ó glútein aonach is féidir leat brioscaí siar ó glútein úsáid. Tá me gur na píosaí chuineáil sách mór mar tá me gur go mé se seo jazz briosc ag an deire. Tá na thuaille ré inis, tá an crofós acu ach tá an cuidir mú an leacht súteisteach an tub. Tá crán úill amsaigh baile agus bí mé gúnaigh ar na thuaille ar fád úsáid ach bíonn tú tarseach tar éis glór piógaí úill mar sin tá sé go deasart rud difriúil bheith áta. Cad bheith cuamach an méid céanach chuirsteach a chuile míos níos gur go mé aon duine ag airgúint. Sé an compóit agus an briosc ar cín le chéile marall ar an chuidirsnocht idir na hiigeachtaí. Tá an briosc suirt briosc agus tá an compóit jazz bog agus millis. Agus is jazz a gcuisnar lo ar fad timpeall leabhar chloig le fuairú agus a hairí teo. Nis tá na thuaille fuairí agus tá cuma áil an orb. Tá sin am inis anlann caramal í na hob. Agus sé an phríomhchomhabhar sa an seo ná sirup orga. Leis sin chuir mé rubbeag almóinne isteach. De ná bíonn caramal dionta as agus siúcra, ach tá ceann se rubbeag níos fullainne marall go bhfuil an almóin an tá prótein agus snáithín san almóinne. Freisin tá taste miso, beidir go sin rubbeag aisteach taste miso chuir milseog ach tugann sé blásart umami chód. Agus bainne sói mar chuid leachú. Agus tá dtír chunééis sin a bheasca le chéile. De ná freisin bhah caramal dionta ar teas a tá ceann se bhád níos frustailena marall níl on teas a gceist. Agus ní bhíonn sé bhád go dtí go dusnaíonn sé siocht le chéile. Ná chun cuma álan ar sin, déitan é seo í ar fád mar tá sé ach chun é smacht arm héin agus cuirmaid isteach ar na thuaille inis sé. In áit piog nó cacaí na amatí bíonn sé go jazz milseog an duine aonach agus aíonn na daoine tá tháinig suirt speisialta. Sin é tá mé sásta le sin, is deas a gcuisnar lob seo a ríist ar fethart ar genuine. Tá mé dtír chuéis iad seo thógáil machchas an gcuisneoir agus tá mé dtír ar brenna an bhfuil siad sách fuairí. Se brenn siad jazz seo. Agus tá blas álan ar cuma. Nis tá sin am an custard fanaile a dhéanamh. Sin príomhchomhabhar ná tofu mín. Béidir gapan siú go mé sách cracailte a chur tofu isteach milseog ach tá sé an jazz. Leis sin chuir mé siúcra roáin agus ulla cnó cocó mion frósáilte. Tá mé gúsáid ulla cnó cocó mion frósáilte marall nach bhfuil aon bhlas cnó cocó air. Ach má tá gná ulla cnó cocó ach is féidir leat é sin úsáid. Uisce fanaile agus rudbeag turmeric. Béidir go bíonn comhabhar suirt aisteach eile ach marall de ná bíonn dá buí ar custard, tá muid gur an dá céine a chruthú rud a bh clacht ag daoine ag breanú air. Brenn sin go maith.
Nes tá sé tábhaach spúna go úsáid agus tú a chuir an custard os céal an caramal, mar níl gur go mbeadh sreithnig measctha le chéad, tus gur go mbeadh sreithna de soléir ag an deire. Cé nach cuireann an turmeric in bhlas leis an milseog seo, tugann sé dásart buí gon custard agus tá sin tábhaach mar nuair tá tú agsúla custard í tá tú agsúla rud a cinint buí agus ísan tú le chuid súla sola ísan tú le do bhéal. Mar cé amháin breise is féidir linn cáilúga almóinne na tóstáilte a chuir arba mar bháiseachán. Nach chuil cuma áil an herb seo, bhach siad go hálann ar lá fuair dorcha sa bhómhar. Is deas a gcuisnar lo briosc agus beidir ag fánach lumte. Tá sé go hálann. Is íomh an caramal tá sé chu saibhir agus chomilis, agus an sin tá an custard ní cheappa go tofu an a chorbe, tá sé nús custard ar bit tá sé go hálann.